kõigepealt me lähme võtame purksi ja siis me lähme võtame õlipumba ja siis lähme mootori teed. Jah. Täna võiks alumise otsa kokku saada. Tuli küüs ära. See oli see, mis sa esimesena proovisid. And now we have one. I have not. Simplicity is the imagination. Likvideerime mu vigu. Vigade parandus on praegu. Ja suure padruniga reaalselt.
täitsa katki ja nüüd me sõidame Viimsisse ja siis saame sealt uue kolvi ja siis täna saab äkki mootori üleni kokku.